Haimena ze hegî ma i a zi zene Awang Riame zai namai keramkeu hezie 28 kum 2022 bamai hegî gu Zeme News ma nsa ze i ne Zeme kune haimena hangge lia gai dai ra de lei. Assam Haflong Dima Hasao District ge bamme leine Zeme chi ra hangge IPF gu emergency meeting gene kamgaibe samlui gum ze Nchomai Council gu foundation bambe ge mâtaime zai cultural troupe zai mi du aize Dima Hasao District ge council gu 71 foundation program bambe ge tenme ra lei ze kacheu lei. Nang Dima Hasao District gu Autonomous Council ge tâ nggua ze bam leu zai ndu nang chu invitation letter pei gai ze bam leu zai ndu nang teme ra lei ze kacheu lei. Zai nang aipaube 71 foundation program bam rabe hangge nang construction kau mina hangkat chang ze bam leu zai ndu aige nang attend tew me ra lei ze kacheu lei. Nang lungge aize Haflong ze Dimasa rasaume gu runne ma lei, kagene haimena hezat lei ne gu lei ze ning gai ze bam leu zai ndu aize 71 foundation program bam ge nang attend tew me ra lei ze kacheu lei. Pedeu ze â tat tibe chai kakge IPF Council zai State Govt kakge talk tewbe kampaube ge IPF ne bifurcation kiebe deu ge samseu yibe zai solution wang kelo ra num gai de lei kacheu lei. Kagene Nchomai gu program ge tat ti zai â mâ petâu tew nsia ra num gai de lei kacheu lei. Zai tatpatme je â Nchomai namai gu record hangge nchat ku lei ze sa lei. Chipau ziegene nang mâtai chang ze bam zai ndu, secretary chang ze bam zai ndu, zai Autonomous Council ge nang tâ nggua ze bam zai ndu, Nchomai 71 foundation program bambe Dima Hasao District ge nang tat ma sing ra lei ze IPF ne rangmai be luigum ze i Zeme News ma nsa lam gene nangnui haimena je paulia gai de lei. Assam gu Trinamool Congress TMC MP Mahua Moitra ne sa ze wangdaibe kum 2024 general election ge BJPme Assam ge ngga dau dui lei ze kacheu lei. MP Mahua Moitra ne sa ze India Western benai Northern ge aize TMCme KBB bam dizai na â wangdai rabe kum 2024 general election bambe ge BJPme gu kanthabe ze â ngga du de lei ze kacheu lei. Ukrainian kedei ge mpuimibe tingkum 16 kau kampung kau ze Russia gu chipaî mpeu ne rang ze, nang naka a tai ge ze mak ti zai na a gu chipaîme mina hangkaime ze chuna chuna nguawang gu de lei ze pa ne Ukrainian kedei leumpui tingkum 16 kampung kau ze acheu ze rang gai bei de lei. Zai Ukrainian pui pe tingkum 16 kau ne chi Russia mpeu chipaî mpeu dagene pak ra ka bei dege pe ba tei lu ze nang ne aigene pak ti zai na nang chu chuna chuna kapchat ku de lei ze kacheu bei de lei. Zai chi mpuinung pe tingkum 16 kau ne sa ze chi Russia mpeu chipaî mpeu ne pechu kedui rabe suage pechu tew du tew sa de lei ze sa lei. Zai aize runne mak ze Ukrainian kedei ge heleumpui pe tingkum 14 kau ze Russia gu chipaîme ramme mina hang mengeu ne kedui beibe ziegene mpung di de lei ze kacheu lei. Zai chi mpung dibe ziegene chi heleumpui pe tingkum 14 kau ze pe na ze lungkeu ze pa ne tei gu lei ze kacheu de lei. Russia chipaîme ne Ukrainian kau heleumpui pe tingkum 14 kau ze kedui beibe ziegene mpung di de lei. Mpung di ze pa hena tewkeu ra hangge doctor taige wang de lei kagene doctor peu ne pechu warning pei gai ze, nang ne aize hena tewkeu di zai na peting peta nang na â ngga ze bam gu lei ze acheu rang gai bei de lei. Acheu rang gai beibe ziegene Ukrainian kau heleumpui pe tingkum 14 kau mpung dibe ziegene pe na ze tewkeu mak ze pa ne tei ra hangge pelungsui ge ning pat kai de lei. Namai hegî gu Zeme News ma nsa aigene loi gai de lei. Nangnui ne pie gai zai ngking gai beibe ziegene haimena ze tuâ de lei.